Mubere bw'omusacha yomo korwa sensemo ya sugubo oberire asengendwe tanyegeka kyomutyenyi oyomo kubwatkana nokungsanana kwa mangana yoboremo korwa se amatena bona nige amate ya nyawusira yaberege wesokya nakogania obwene kororokana erioko bali bagari okomwenia oyomwa bomuriketo Josephat Amisi namanke Ekenyoro negiasubuge gegotoka ime wodi nyacheki getaseni Kiandize TV yekirana singa nyagusira Abeli Ongero Mwega uyotaranyara kobaga kweni gwa gwetania omutinyo yomo onyare kobaga koera chinyomba ngagagetu batagororetu emyaka ibere yetire etometa asibius kinyacheki tokombete aba murasaba atata na mama tata garwara agakwa ata ogundire mocheriare okorire mutinyo yomo echi wiki ibere unanjenga bwati myaka almost 50 ekoti yonde yachitenga yiga tutagurira tukaendi market yali no tomenyete na paka bachi kurumbara roro mugako rwari rusirire achitaka rwara agasira mocha liale wono niko kungusana na korororo kifamilia nga tali gotugutua asobule muri bwa ya satagorere tukurwa abagoteba ngati gotugutua asemonge yarengi undire mocha liga kya samabira uno mu wakono gaiga na igoretu wono bari kumuruka ngomumenyi kurende omuchando bwokungusana nangayi onyalete kobogo chakera iyo wono mumuro yo manene kera aliko kuruki namba minus tutamanyete akarwaro rakayerikera omumura oyo Abeli Ongero Mwega mane yaye yetario tarenge bori mubwaye amonge ibono igamna mumuro minta achitegosira ne robo familia rate mogiro yo romo mumuro manene bagoteba nga agende kwaniwa ase amonge iyo ere mamincha ya ngata bori mutari bori mubwaye no bori mubwarenge bono botikari tubina monga bogocha gwakanwa yani bogocha gwatana nwa saba murabatano aba batangato mwana tatugutu ni chikasi cheito abandi bara America ntomaitiye sababa gotobunia uboro no bweito baba tangata tatugutu ororo ngachi gutugutu monga na monga tari bori mubwaye atari tuna sokoro na maokoro yekenyoro yose na bukia mwate bori bwaye gagu yamate iboigo nigo yatebire yanyare ko bagi kulinwa anene barrio permit elinde banyare ko bakomwenia omwanchu obo elia kabere barrio permit bagakana materugwa okiase marehemu eyetana ko rubaka bono ende diswali ndiringa ngiya kogera permit ego kanwa kiagera na nere right yo monta ego permit asa gutugutwaro ina matari mangana bali bakurwe permit twagendera sumu subject no barrio permit kuliko batukani ngambali ko yedwa it's now a month and each week plus mugakali mochali nonyerabo engeini gwanyare ko bikwiri bitambukiro gati yabo kwendekenga banyare ko bagotarera ABC yo mo DCC anene bwe sub county ya Nyamache barrio permit bina yatangiruga twatemire kunye bori kurwase ase DC na chete ga kyalenge tare 15 ne battalion ni anena sana y'abantu kurwa bisi kurwa runs bagatebanga ngaba kolire ntekyo lakini kyalenge kabarabunga batega bori mo batagete ngasa gutugutwa ngando gurugaria onekere DC yakuborigwa yakurwe condition go chiase umo subchief alike nande indicate nsenga asago chigotugutwa yago chigotugutwa asaka pisi akukalenge kemonga ruguru akukatarenge portion yayo bono nigo enge yanyare ko bagi koboria eserikali nyare ko bagi wesanania ilio kwenekia buna yanyare ko bagi kwenyorero bwene omugaka Abeli Ongera anyare ko baga kwenigwa ase enchira ya maskani akimodoko ni twaro biruguru ntwanya kuri nyomba cyonse bakatagora embwate bakabachukuru ono tutumba ine nyacheki no tomenye tega serikali yenyororo na balibo na bindu byonse bibire konsani tafadhali do sabanga mu ingilieni mutubwatiriringa neliga obwana bororekane mugakanyare kanyora sagututu kuripoteri gataseni Kiandize TV kurwika nyorogia subugo igego tukameye wodi nyacheki meye constituency ya Bobasi meye county ya Kisii elitana na Josephat Amisi.